Terima kasih Anda masih menyaksikan live update Tribuners. Kita menuju ke kabar berikutnya. Hujan deras disertai angin kencang mengguyur kota Palopo pada Jumat 1 Oktober malam kemarin. Hujan lebat serta angin kencang ini menyebabkan air disertai lumpur meluap ke sejumlah ruas jalan. Informasi yang dihimpun, jalan yang tergenang diantaranya adalah Jalan Andi Jema, Kelurahan Amasangan, Kecamatan Wara. Selengkapnya akan disampaikan rekan jurnalis Tribun Timur, Arwin Ahmad, yang kini sudah terhubung bersama kami. Halo rekan Arwin. Ya, halo Dea, rekan Dea dan Tribuners. Bisa Anda jelaskan seperti apa kondisi banjir yang melanda sejumlah ruas jalan dan puluhan rumah di Palapo saat ini? Ya, benar dapat kami laporkan bahwa terjadi banjir atau genangan air di sejumlah ruas jalan utama di Kota Palopo, Sulawesi Selatan pada malam tadi. Di mana banjir atau genangan ini merupakan luapan dari Sungai Latupa, merupakan sungai yang melintas di wilayah Kota Palopo, Sulawesi Selatan, di mana pada kejadian malam tadi beberapa ruas jalan dan ada puluhan rumah yang sempat terendam banjir beserta lumpur. Puluhan rumah tersebut berada di dua lingkungan dan dua kelurahan, yakni lingkungan Belimbing, Kelurahan Amasangan, kemudian lingkungan Salotulue, Kelurahan Salotulue, Kecamatan Wara Timur. Nah, pada kejadian malam tadi ini membuat sejumlah pengendara terpaksa putar balik, ada juga yang lutut, bahkan membuat sementara seperti itu rekan Dea dan Tribuners. Ya, Arwin, lalu saat ini bagaimana kondisi di titik yang sempat terendam banjir malam tadi? Ya, luapan atau genangan ini sempat berlangsung beberapa jam ya. Perlahan surut sekitar pukul 23.50 WITA atau jelang dini hari. Seperti itu, ya. Baik. Terima kasih rekan jurnalis Tribun Timur, Arwin Ahmad, untuk laporannya. Selamat kembali beraktivitas. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.